Ырӑ сӑмах таса тивлет, вӑл тарӑн сурана сиплет. Сӑмах ҫеҫ мар-тӑр сыватма, ун хатӗр яланах эмел. Вӑхӑт килсессӗн йӑпатма вӑл тупатех чи тӗрӗс мел. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Валерий Михайлович Архипов 1946 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнчи пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. 1961 ҫулта Валерий ялти шкулта ҫичӗ класс вӗренсе пӗтернӗ те «Правда» колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1962 ҫултан пуҫласа 1965 ҫулччен Сенгилей хулинче пӗлӳ илнӗ. Каярах трактористра тӑрӑшнӑ. Водителе вӗренсе тухнӑ. 1965 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче ӑна салтака илсе кайнӑ. Вӑл Германире хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан Шӑмӑршӑри ял хуҫалӑх техники предприятине водителе вырнаҫнӑ. Унта вӑл 11 ҫул ӗҫленӗ. Опычӗ ҫулсерен ӳссе пынӑ унӑн. 1980 ҫулта ӑна Шупашкарти фирма-сад пӗрлешӗве ӗҫлеме йыхравланӑ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, социализм ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫи ятсене тивӗҫнӗ. Маргарита Ивановна мӑшӑрӗпе 49 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратрӗҫ. Андрей ывӑлӗ строительство организацинче, Наталья хӗрӗ шкул директорӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Валерий Михайлович халӗ тивӗҫлӗ канура. Шупашкар хулинче пурӑнать, икӗ мӑнукпа савӑнать. Георгий мӑнукӗ пулас ҫар ҫынни, Раҫҫей Федерацийӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин граждан хӳтӗлевӗн академийӗнче командӑпа инженер факультетӗнче ӑс пухать. Анастасия Чӑваш патшалӑх университетӗнче строительство факультетӗнче вӗренет. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра Валерий Михайлович Архипова 71 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламласа таса сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, ҫутӑ телей сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, пӗр шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул пурӑнса, ҫӳҫ шуралнине ҫут кӗмӗлпе танлаштарса ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑрах санӑн. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче, хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен Аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫевелпе ҫунасшӑн. Юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн чи хисеплӗ хӗре, мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана, хунямана тӑхлача, Елена Витальевна Илларионовӑна, Кузьминана 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Березовка ялӗнче 1961 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Эпир сана юбилейпа саламласа Чӑваш Юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, телей, юрату, кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатпӑр. Тӑванусемпе, мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кӗреке тулли тус-тӑван пултӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Ӑшӑ чун, ырӑ кӑмӑл санра, ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест, тӗнчере эс пурришӗн турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Аҫуран, мӑшӑрунтан, хӗрӳсенчен, кӗрӗвӳсенчен, мӑнукусенчен, шӑлусенчен, хӑтуран тӑхлачуран, тӑван хурӑнташусенчен салам йышӑн. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пирӗн аппа Елена Петровна Васюхина 75 ҫул тултарчӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак паллӑ юбилейпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей канлӗ тусӑнатпӑр. Пирӗн аппа вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче 1946 ҫулта ҫуралнӑ. Сакӑр ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ. Ҫавна пула аслисене питӗ йывӑр килнӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах ялти ӗне фермине ӗҫе кӗнӗ. Унта вӑл нумай ҫул вӑй хунӑ. Виҫӗ медаль, питӗ нумай хисеп грамотисем пур унӑн. ВДНХра та пулса курнӑ. Вӑрман хуҫалӑхне сухӑр пуҫтарма та ҫӳренӗ. 1982 ҫулта ӑна пурнӑҫ шӑпи Чӗмпӗр хулине илсе ҫитернӗ. Машина тӑвакан заводра вӗри цехра ӗҫлесе иртерех тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ун хыҫҫӑн та вӑл нумай ал усса лармарӗ, урӑх ӗҫре вӑй хучӗ. Сакӑр пӗртӑванран тӑваттӑшӗ Чӗмпӗрте пурӑнатпӑр. Ҫемье татах та йышланчӗ, ача-пӑчасем ӳссе ҫитрӗҫ. Вӑл пирӗн ачасене пӑхса ӳстерме пулӑшрӗ. Паян кунччен те вӗсемшӗн чӗререн хуйхӑрать, пулӑшма тӑрӑшать. Вӑл хӑй пӳртпе пурӑнать, унӑн пурте пур, сывлӑхӗ кӑна пултӑр. Савӑнса пурӑнма пире кӗтсе илме. Кашни шӑматкун ун патне пуҫтарӑнатпӑр. Вӑл пире мунча хутса кукӑль пӗҫерсе кӗтсе тӑрать. Эпир ӑна чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр, унӑн канашӗсемпе усӑ куратпӑр. Пирӗн аппа пек ҫын тӗнчере урӑх ҫук пуль тесе шутлатпӑр. Нумай пурӑн аппаҫӑм, сывлӑху ҫирӗп пултӑр, ан чирле, хӑвна кӑшт упрама тӑрӑш. Салмаканӗсем пӗртӑванӗсем, ҫыраканӗ, кӗҫӗнни Райки. Ӑшӑ ҫилӗ кантӑкран вӑркӑшать, ҫуркунне хурамра астарать. Манна пайӑрлама юратать, вӑл мана кайӑк пек туйӑнать. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫет ҫут хӗвел, ылтӑн темӗл сапать ҫӗр ҫине. Ман аппаҫӑм пурри чӑн телей, эсӗ пултӑн анне вырӑнне. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Хӗвел тухтӑр ялан выляса, аппа пӑхтӑр ялан йӑл кулса, кайӑк вӗҫтер ялан юрласа, аппа пурӑн ялан савӑнса. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан куҫран. Ӑнсӑртран кӳрентеретӗн пулсан, каҫарсам Ансӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам, каҫарсам, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ансӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам. Пӗрле ӳснӗ пир ачаран, уйӑраймӑн пире сан пуҫран. Ансӑртран кӳрентертӗм пулсан, каҫарсамччӗ аппа, каҫарсам, каҫарсам, каҫарсам. Сегодня с 70-летним юбилеем Суева Вениамина Николаевича и Суева Людмилы Михайловны поздравляют дети, внуки и все родственники. Уникальность этой пары в том, что они родились в один день. Они прожили вместе более 40 лет, вырастили троих детей и воспитывают 5 внуков. Вениамин Николаевич родился и вырос в деревне Тимирсерма Чебоксарского района. После окончания школы и прохождения службы в советской армии переехал в Чебоксары, закончил Чувашский государственный университет и работал инженером на приборном заводе. Неоднократно награжден грамотами, несмотря на получение инвалидности по травме, ведет активный и спортивный образ жизни. Преподавал в школе для детей-инвалидов, является кандидатом в мастера спорта по дартсу и бадминтону. Имеет множество наград, неоднократно являлся серебряным и бронзовым призером на чемпионатах России, Чувашии и городских соревнованиях. Имеет квалификацию спортивного судьи, занимается плаванием и развивает виды спорта джакола и новус. Любимое хобби – резьба по дереву. Людмила Михайловна родилась и выросла в деревне Кульхири Красноармейского района. После окончания школы приехала в Чебоксары. Первое время работал на фабрике, далее работал бухгалтером в коммунальном хозяйстве. Так и проработала до пенсии. Заслужила звание ветеран труда, но на пенсии не остановилась заниматься только домашним хозяйством. Посещает и проводит занятия в клубе и полученный опыт применяет на практике. Выращивает много различных овощей и плодовых культур. Состоит в клубе овощеводов в сельскохозяйственной академии. Принимает участие в различных сельскохозяйственных выставках, делится выращенными плодовыми черенками и саженцами. Занимает активную жизненную позицию, ведет здоровый образ жизни, активно занимается спортом. Вокруг себя собирает единомышленников по здоровому образу жизни. Вениамин Николаевич и Людмила Михайловна всю жизнь проводят в активном труде и спорте. На своем личном примере показывая и приучая детей и внуков. Собственноручно возвели дачу, на данный момент обустраивают хозяйство в родной деревне, развивают органическое земледелие и пчеловодство, принимают участие в выставках по пчеловодству. Родные и близкие желают им долголетия, крепкого здоровья, социальной активности, гармонии и взаимопонимания. Дети и внуки равняются на вас, гордятся вами и стараются также реализовываться. Пусть у нас у всех будет больше возможностей встречаться, общаться, радоваться друг другу, собираться за общим столом. Все мы вас любим и ценим за вашу мудрость, трудолюбие, жизнерадостность, за ваш опыт, открытый дом, вклад в воспитание детей и внуков, за вашу доброту и сердечность. Будьте здоровы, берегите друг друга и долгих лет вам жизни, наши любимые Вениамин и Людмила Суевы. С поздравлением семьи Суевых, Степановых, Розиных, Кратковых, Любимовых, Ягушовых, Бородиных, Большовых, Никитиных. Иккен ларнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейӗн, пурӑнар ялан тату. Куҫусем вут хӗмӗ сапатчӗҫ, чӗрене тыткӑнласа. Шӑпчӑксем хитре юрлатчӗҫ, юрату телей сунса. Кашни каҫ сана кӗтеттӗм, тухса Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Ҫутӑ уя ҫут хӗвеле савӑнса юрлать чӗре. Шур чечекшӗн хӗпӗртере, ялан лартӑр ҫеҫкере. Ик ҫуна сарса ямашкӑн шанчӑк патӑн пурнӑҫра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн пурӑнар ялан тату. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, анне тӑванӑмӑр Надежда Валерьевна Хмелева 31 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухнӑ. Экономист-бухгалтер специальноҫне алла илнӗ. Халӗ ялта ӗҫлет. Мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл ӳстереҫҫӗ. Эпир ӑна пурте питӗ юрататпӑр. Час-часах хӑнана килсе ҫӳретпӗр. Вӗсем те пирӗн пата пырсах тӑраҫҫӗ. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утса тӗнчере мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу ҫемьере килӗшӳ пултӑр. Ӗмӗтлен ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Ачусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Чунупа ялан ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл. Пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли нумай. Киреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламлаканӗсем Краснодар тӑрӑхӗнчи Хмелевсен ҫемйи. Ахрӑн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, ниче ҫылав каланать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. нумай-нумай пурӑнма! Як! Хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине, хисеплӗ хӑтана. Елчӗк районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Олег Ардальонович Кондратьева 60 ҫулхи юбилейпа чӗрере чи ырӑ та ӑшӑ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсене пурнӑҫлама вӑрӑм ӗмӗр. Пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей те вӑй-хал, ӑнӑҫу та ҫитӗнӳсем, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пирӗн юратупа тимлӗхе, хисепе куллен туйса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр санӑн. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӗн палӑртатӑн, ӗмӗтленетӗн, яланах пурнӑҫлантӑр. Юрататпӑр сана, чунтан хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех Агния Николаевна Красновӑна та тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пек лайӑх, ырӑ кӑмӑллӑ, тӗнчери чылай ҫынна ҫуратса ӳстернӗшӗн пысӑк тав сана хаклӑ ҫыннӑмӑр. Олег Ардальонович Кондратьева саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр, йышӑнса илме ыйтатпӑр. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чунусан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Раиса Андреевна Арланова хӗр чухнехи хушамачӗ Сымова 1951 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Кучек ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Упамсара пурӑнать. Упамсари шкултан вӗренсе тухсан колхозра вӑй хунӑ. Хитре маттур хӗре кӳршӗ каччи Михаил Егорович куҫ хывать. Кӗҫех вӗсем туй кӗрлеттереҫҫӗ. Туй хыҫҫӑн Куйбышев хулине пурӑнма каяҫҫӗ. Унта вӗсен аслӑ хӗрӗ ҫуралать. Каярах вӗсем тӑван ялне таврӑнаҫҫӗ. Михаил Егорович вӑрманҫӑ ӗҫне пикенет, Раиса Андреевна колхозра вӑй хурать, кил-ҫурт лартаҫҫӗ. 1977 ҫулта тепӗр хӗрӗ кун ҫути курать. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстереҫҫӗ аттепе анне. Шел пулин те, 1984 ҫулта атте Михаил Егорович пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анне пӗчченех тӑватӑ ачине ура ҫине тӑратрӗ, мӑшӑрлантарчӗ. Халӗ аннен вунӑ мӑнукпа икӗ кӗҫӗн мӑнук. 2020 ҫулта тепӗр пысӑк хурлӑх шаккарӗ. Иккӗмӗш хӗрӗ Елена йывӑр чире пула ӗмӗрлӗхех пӗртен уйрӑлса кайрӗ. Ҫӗр ҫинче ҫыннӑн малаллах пурӑнмалла. Эпир пурте хӗрӗсем хамӑр ҫемьесемпе аннемӗре 70 ҫул тытарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса. Телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хытӑ тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса вӗтет? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ. Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ. Виҫҫӗлле явнӑ чӗневӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ юратнӑ анне, асанне, кукамай, йӑмӑк, аппа Зинаида Степановна Исаева ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 75 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкре ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Николай Андреевичпа хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Анне мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫнӗ. Колхозра нумай вӑхӑт хушши вӑй парса тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Ӗҫ ветеранӗ ятне илчӗ. Пирӗн анне ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ, сӑмахпа та ӗҫпе яланах пулӑшма хатӗр. Шел пулин те, унӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анчах та анне алӑ усмарӗ, кил-ҫуртне хӑех тытса пырать. Эпир унӑн ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ тата мӑнукӗсем кашни канмалли кунах пырса пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Анне аппӑшӗсемпе шӑлӗсемпе яланах туслӑ, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса анчах пурӑнать. Тата унӑн тӑванӗсем манса каймаҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра пырсах тӑраҫҫӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн юрататпӑр. Иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, Шаковсем, Сосновсем, Молостовсем, Филимоновсем, Щипцовсем, Садовниковсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Хаклӑ ывӑла, шӑллӑма, пиччене, аттене Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнчи 1966 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Петр Алексеевич Пичкова 55 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Вӑл пӗрмай руль умӗнче, ҫавӑнпа та такӑр ҫул сунатпӑр. Вӑтам шкул пӗтерсен Канаш хулинче водителе вӗренсе тухса Слава колхозра вӑй хунӑ. Каярах нумай ҫул карьерта ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра Красногорск хулинче вӑй хурать. Сӑмах май, ака уйӑхӗнче унӑн Людмила Львова йӑмӑкӗ 41 ҫул тултарчӗ. Унӑн мӑшӑрӗн Владимирӑн та ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӗсене юман пек ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Амӑшӗ, Галина аппӑшӗ, Юрий шӑллӗ, Людмилӑпа Ольга йӑмӑкӗсем ҫемйисемпе, Катюша, Варвара, Роман ывӑлӗсемпе хреснамӑшӗ, тӑванӗсем тата пӗрле ӗҫлекен юлташӗсем. Шӑпчӑк кайӑк юрланӑ чух ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Савнӑ туспа паллашнӑ чух ҫутӑ уйӑх тулнӑччӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Ҫиме каҫӗ тӑм ӳкнипе ҫӗмӗрт ҫеҫки тӑкӑнчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Ҫичӗ ютран тем илтнипе савнӑ тусӑм уйрӑлчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Шӑпчӑк кайӑк ҫимек хыҫҫӑн юрлама та чарӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Савни манран уйрӑлсассӑн ҫичӗ ют пуль савӑнчӗ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Юрату тивертнӗ ҫулӑм, мӗншӗн хӑвӑрт сӳнчӗ-ши? Эх! Витӗмлӗ сӑмах виҫемӗр пӑрӑнать. Ырӑ сӑмах ылтӑнран хаклӑ. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан, икерне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 801 1 10 70. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.